Señores, Hyundai Tucson haciéndole cambio de rollinera trasera. Ok, que saca el disco, saca el plato, saca las bandas, saca el graduador, el resorte, el sensor ABS, ok, respectiva pastilla de freno con su mordaza, utilizando la herramienta correspondiente. Ok, ya se trajo hermoso, la rolinera montante, rolinera nueva. Y aquí también recibí la rolinera. Esta camioneta tenía el problema que al pasar de 80 para arriba roncaba la parte trasera. Vamos a hacerle el cambio de la rolinera de igual manera para que tengan en cuenta. Vamos a ver cómo queda esto. Como pueden visualizar, no sé si escuchan el sonido. Ya vamos a instalar la otra rolinera del lado derecho. Ya limpiamos acá, ya preparamos la punta, sacamos el plato y bueno, vamos a montarlo ahorita en la prensa. Señores, aquí montando. Señores, continuamos con esta Tucson. Pueden visualizar, ya instalamos ya el rodamiento nuevo. Ok, vamos a hacer una limpieza del reductor de donde trabaja el sensor del ABS de la rueda 4x4, limpiar con cepillo de alambre y bueno, armar esto. Ok, vamos a hacerle un ajuste de banda también para aprovechar y continuamos. Seguimos con la Tucson. Ya aquí apretamos todos los tornillos del montante, este de acá, el otro que está por acá y uno que va por la parte de abajo aquí atrás. Ok, ya vamos a montar el caliper y concluimos acá de este lado hasta montar las bandas y la tuerca principal del trípode. Ok, concluimos este lado. Como pueden visualizar, ya montamos la rueda, armamos todo, graduamos las bandas una vez y ahora pues se pueden dar cuenta que la rueda ya no está abierta. Antes se encontraba la rueda abierta por la rolinera que estaba en muy malas condiciones. Hambrientas, buscando recuerdos y nada